Ministériu Saúde, liuhusi Gabinete Lisensiamentu Rejistu Atividade Saúde, fó lisensiamentu ba unidade privadu saúde hamutuk 171 iha territóriu Timor laran tomak. Diretór Gabinete Lisensiamentu Rejistu Atividade Saúde, Nuno da Costa de Jesus hatete, durante fulan neen, hahú husi Janeiru to'o Jullu tinan 2026 ne'e, Gabinete Lisensiamentu fó ona lisensa ba unidade privadu saúde hamutuk 171, husi númeru ne'e, maioria iha sidade Dili. Unidade privadu saúde sira-ne'e kompostu husi ospitál jerál ida, klíniku servisu saúde sein internamentu 32, servisu saúde com internamentu rua, klínika materna infantíl 15, postu enfermajen 22, konsultóriu médiku 41, laboratóriu analiza 25, unidade radiolojia no radioterapia 10, no konsultóriu dentária 23. Privadu, husi diresaun Gabinete Lisensiamentu Rejistu Atividade Saúde, ne'ebé bazeia ba kompeténsia, hodi fó lisensa ba unidade privadu saúde no mós farmásia. Entaun, a partir komesa fulan neen nia laran ne'e, ita fó ona husi UPS nian, unidade privadu saúde ne'e, inklui ospitál, poliklínika servisu internamentu, sein internamentu, klínika maternu infantíl, postu enfermajen, konsultóriu médiku, laboratóriu radiolojia i radioterapia, no mós konsultóriu dentária, hamutuk 171. Ne'ebé dentro de ita fó tiha ona durante ne'e, depois iha mós farmásia. Farmásia ne'e iha tipu rua, iha farmásia importadór, no mós farmásia retallu. Farmásia importadór ne'ebé sira espesífiku ba importa de'it mai, depois mak sira retallu ne'e simu. Ne'e mak importadór ne'e ita fó 52, no mós farmásia retallu ne'e 164, hamutuk 216. Ne'e komesa mai kedas husi ne'ebá to'o agora mak ita fó farmásia ida-ne'e. La'ós dehan kisa 6 meses nia laran, maibé a partir komesa husi, ita sura komesa husi 2004, mai kedas husi ne'ebá mak ita fó to'o ona iha 216 farmásia ne'ebé halo nia operasionalizasaun iha territóriu nasionál. Karik sira-ne'e munisípiu ne'ebé maka husi Farmásia, unidade privadu saúde ne'ebé ita fó lisensa, barak liu maka konsentra iha munisípiu Dili. Tuirmai mak iha Baucau, no mós iha munisípiu sira seluk. Ne'e ninia kuantidade ladún boot liu. Maibé barak liu mak ita fó lisensa iha munisípiu Dili, konsentra hotu iha munisípiu Dili no Likisá. Karik durante ne'e, gabinete mós detekta farmásia balu ne'ebé mak ladún rejistu iha Ministériu Saúde? Sin, iha detensaun ne'ebé husi Gabinete Inspesaun i Auditoria Saúde halo fiskalizasaun, no mós halo inspesaun ba terrenu, hetan duni farmásia balu ne'ebé laiha ho lisensa. Maibé depois disso sira fó kedas enserramentu, depois sira indika, sira mai fali trata dokumentus iha Gabinete Lisensiamentu i Rejistu Atividade Saúde. Tanba atu deteta, atu fó sansaun ne'e, la'ós parte husi Gabinete Lisensiamentu. Gabinete Lisensiamentu só ho kompeténsia atu bele fó lisensa ba operasionalizasaun farmásia no klínika sira. Entaun, husi Gabinete Inspesaun sira ho Auditoria Saúde sira tun ba halo fiskalizasaun, maka hetan duni farmásia ou unidade privadu saúde ne'ebé sira la ho lisensa. Entaun sira obrigatóriu sira taka, hanesan sira bá rekolla ai-moruk balu iha loja balu, hanesan Meimar, mós sira bá rekolla. Depois sira rekolla hotu ai-moruk sira-ne'e hotu, depois haruka ema na'in ne'e mai atu bele trata, bele hetan lisensa, hodi bele sira foti fali ai-moruk sasán sira-ne'e. La'ós de'it iha ne'e, iha munisípiu mós la'o hanesan ne'e. Maibé iha karik iha ne'e ita entrega fali tiha ona balu ne'ebé sira trata ne'e mai. Saida, halo tiha hotu ona sira-nia lisensiamentu, renova foun fali tiha ona ka sira? Sira ne'ebé kuandu la iha lisensa mak sira mai trata ne'e, sira signifika sira hetan pedidu foun. Ne'e tuir kritériu ne'e sira tenke submete sira-nia pedidu foun mai iha Gabinete Lisensiamentu, depois maka ita foin bele halo verifikasaun ba sira-nia dokumentu sira-ne'e hotu, bainhira sira-nia dokumentu sira-ne'e kompleta hotu ona, maka ita foin tun ba halo vistoria. Para além de sira kompleta sira-nia dokumentu, sira tenke prepara sira-nia fatin. Entaun fatin mós sai hanesan rekizitus prinsipál ida ba hodi bele sira estabelese sira-nia klínika no farmásia sira ne'ebé sira atu bele halo negósiu ba. Karik durante ne'e iha ospitál privadu ne'ebé ita Timor rejistu mós iha ona ka sira? Sin, pela primeira vez ita foin fó lisensa operasionalizasaun ba ospitál privadu maka SK Medical Center. Iha lokaliza iha aldeia ne'ebé foin ita fó ospitál privadu ida ne'ebé ita foin asina nia sertifikadu iha Janeiru mak ita fó. Ne'ebé daudaun nia la'o ona, tanba nia preenxe rekizitus mínimu ne'ebé hasai husi Ministériu Saúde liuliu Gabinete Lisensiamentu i Rejistu Atividade Saúde, hodi bele nia halo nia atividade hanesan ospitál privadu. Karik sira-ne'e daudaun ne'e rejistu, ohin diretór temi 200 ne'e rejistu hotu ka? Daudaun ne'e rejistu. Sin, ativu ya, sira 216 farmásia no mós 171 unidade privada saúde, sira rejistradu iha sistema database ba Gabinete Lisensiamentu i Rejistu Atividade Saúde. Signifika sira legalmente sira hala'o sira-nia operasionalizasaun ne'ebé dadus ne'ebé fó sai. Se fora barak mak fora husi ida-ne'e, ne'e signifika katak sira la tama iha baze de dadus sira. Mas baze de dadus sira-ne'e sai husi lisensa ne'ebé ita fó ba sira-nia atividades. Karik sira ne'ebé maka, karik ita hetan la, sira la detekta karik la hetan rejistu, lisensa husi Ministériu Saúde, sansaun ruma iha? Sin, iha Dekretu-Lei ida númeru 2/2025, kona-ba farmásia ne'e, ne'e iha kondenasaun koimas. Ne'e kondenasaun orsida ne'e depende ba ninia komete. Iha leve, depois iha grave, ninia ne'e mensiona nia previstu hotu iha dekretu-lei nia laran. Ne'ebé orsida fó kondenasaun ne'e kuandu iha ona, por ezemplu, hanesan ema nia, sira-nia sertifikasaun ne'e expire ona. Depois sira lakohi renova. Entaun, orsida mai, ami hatete katak imi-nia sertifikasaun ne'e data limitasaun liu tiha ona, mas la mai renova. Entaun, ami sei haruka fali nota informativu ba gabinete inspesaun, hodi bele gabinete inspesaun bá tun terrenu para haree sira-nia fatin, hodi bele sira foti tuir grau gravidade ne'ebé iha. Ne'e ida mak ne'e. Ida tan hanesan ohin katak kuandu wainhira sira halo sira-nia atividades, klínika ka farmásia mak la iha lisensa mós, iha kondenasaun koimas husi gabinete inspesaun mak fó kondenasaun koimas ba sira, ao mesmo tempo sira orsida bá paga diretamente iha banku. Enkuantu Diretór Ezekutivu FONTIL, Inocêncio de Jesus Xavier, husu ba Ministériu Saúde, liuhusi Gabinete Lisensiamentu Rejistu Atividade Saúde, presiza kontrola didi'ak kondisaun no atividade klínika privadu no farmásia sira. Nune'e, nia husu Ministériu Saúde atu kontrola presu ai-moruk hirak ne'ebé sirkula iha farmásia ne'e rejistadu iha Ministériu Saúde ka lae, ne'e hotu presiza kontrolu. Governu fó lisensa, mas la hatene kontrola, ne'e mak problema. Sin. Tenke regularizasaun, kontrolu sira ba asuntu sira-ne'e hodi garantia katak ita-nia klínika privadu sira-ne'e bele kontribui buat ruma ba ita-nia sidadaun, jeralmente ba saúde públika. Sin. Bainhira atu asesu karik ba ospitál, tanba ai-moruk agora mós la iha duni. Sin. Governu bele garante ida-ne'e. Sira kontrola presu ai-moruk sira. Sin. Por ezemplu, ó bá hola, por ezemplu, Alpara, iha fatin ida 1 dólar 50 sen. Husi ne'e ó la'o la to'o minutu 10, 20, bá fali fatin seluk, 3 dólar por sen. Sin. Ne'e kan problema ne'e kontrolu. Sin. Ne'ebé ministra, favór ida, se hanoin fó lisensa ba apotek sira operasionál iha Dili laran ne'e, kontrola mós presu sira ne'ebé mak agora ne'e sira labele, se kompañia sira-ne'e, se ha'u foin tanba ha'u-nia esperiénsia. Sin. Ha'u sosa ai-moruk iha Colmera klaru, 1 dólar 50 sen. Sin. Bá iha Fatuhada 3 dólar. Ita-boot imajina, husi Colmera ba Fatuhada la'o oras hira. Sin. Minutu 10 ha'u bele to'o Fatuhada. Hanesan ne'e ba 3 dólar, se iha Colmera ha'u bele 3 dólar sosa rua. Agora, buat sira-ne'e tenke haree didi'ak, kontrolu manifestu. Ba sira sama, tama mai ne'e sira selu taxa hira. Sin. Mas depois sira fa'an sasán ne'e tuir ne'e ka, sira labele esplora, halo marka price iha sira-nia produtu sira. Ne'ebé konspirasaun sira-ne'e hotu, ami husu Ministériu da Saúde atu haree kontrolu buat sira-ne'e, liuliu mós ba produtu online sira, atu, sin, loron ema naran konsumu de'it, gasta osan barak, balu besik 1000 dólar, misalnya moras la di'ak, kuaze stroke sira kura ne'e. Dala ruma la di'ak ida, sin, kompromisu sosa ai-moruk oioin de'it, ho buat sira botik sira-ne'e, ikus mai la iha ne'e. Entaun, hanoin tiha ema nia isin moras ne'e hanesan projetu ba ema sira apotek ne'e. Sin. Ne'e problema mak ne'e, ne'e sé mak bele ne'e autoridade reguladór. Autoridade reguladór sira mak tenke haree. SAMES ka, servisu de ANFPM ka, saida, lisensiamentu. Buat sira lisensa. Tenke haree buat sira hotu, labele fó lisensa sein kontrola. Fó lisensa tenke kontrola mensalmente. Ba sira-nia stok, ba ai-moruk ne'ebé mak iha. Ai-moruk sira ne'ebé hatama mai ne'e relevánsia moras sira iha Timor-Leste ka lae, tanba sensu saúde ne'e halo tiha ona. Sin. Labele fa'an ai-moruk kontraditóriu mai la iha, Ema kan la hatene, ita sira la hatene. Timor ne'e la cocok ba ema nia isin, ema hemu hamosu fali ai moras, buat ruma ne'ebé la di'ak ba ita-nia isin. Ida-ne'e tenke haree, buat sasán sira. Kontrolu ne'e importante, lisensa sin, mas kontrolu mós tenke halo. Para rigór i kontrolu. Labele hanesan fó lisensa, depois ema mai atu uza fali ita-nia isin, laboratóriu atu teste fali sira-nia ai moruk ruma. Sin, sin. Ha'u hanoin ne'e tenke haree didi'ak. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.